Nan tho ṭhan hna maw? Tuzing an i ceu dawh dam le lawm te a kan phaktertu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni hna zongah khan atu worship in Pathian thangṭhatnak caan kha kan rak peh ṭhan hna lai. Kan dihlak tein Pathian thangṭhat ṭi dingah a dir khomi kan dihlak tein dir ding kan vun in sawm hna. Hi worship kan thawk hlan ah khan kan pawngkam ummi minung kha Jesuh nih an dawt tuk tiah thawngṭha kan vun i chim ta hna la maw? Jesuh nih an dawt tuk. Amen. Atu caan ahcun Pathian kan thangṭhat hlan ah khan Pathian sinah khan kanmah pumpak cio in khan lawmhnak biachimnak kha kan vun ngei ta hna lai i zanmui chungin lam a kan hruaitu zing ni ceu dawh dam le lawm tiah kan phakter. Kan pawngkam ah na vun zoh tikah khin thawngpang ṭhalo le thawngpang chia ngaihchiatnak thawng lawng te si sinatein hika hmun ah lawm amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan pekmi cungah khan lawmhnak bia kan chim hna lai. Mah dih in khan kan thinlung kan dihlak tein khuadang dang ruat lo tein amah lei ah kan thinlung dihlak hoih ding hoih kho ding in le amah kha thinlung tak tein thangṭhat kho ding in khan kanmah le pumpak cio in pumawpnak thlacamnak kan vun ngei ta hna lai. Nangmah rak kan telpi Bawipa kan. ruahnak sersiam. Ka ruahnak sersiam, ka hmurka sersiam, ka thinlung sersiam, ka nunnak sersiam. Ka ruahnak sersiam. Ka ruahnak sersiam, ka hmurka sersiam, ka thinlung sersiam, ka nunnak sersiam. Thiang Thlarau lam ka hruai, nangmah lei chin ka duh. Thiang Thlarau ka hmuhsak, na lunglawmhtertu si ka duh. Thiang Thlarau ka cawnpiak, nangmah nawlngaimi si. Thiang Thlarau lam ka hruai. Thiang Thlarau lam ka hruai, nangmah nei chin ka duh. Thiang Thlarau ka hmuhsak. Thiang Thlarau ka hmuhsak, na lunglawmhtertu si ka Thiang Thlarau ka cawnpiak. Thiang Thlarau ka cawnpiak, nangmah nawlngaimi si ka duh, Jesuh. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik, fimnak zik ngeitu, minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hna lung lianngan bik bawi, pennak sung sang bik a zik ngeitu, khuaruahhar thil vialte hna sem hna Nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu, na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah khin si kan caan a thi, hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chih, misual na dawt, a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik, fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hna lung lianngan bik bawi, pennak sung sang bik a zik ngeitu, khuaruahhar thil vialte hna sem hna nih. harsat caan ah siseh, kan i lawmh caan ah siseh, zeitik caan paoh ah a lei kan hoih tikah kan pawngah a um zungzalmi Bawipa nangmah lawng na si timi hla in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Lungtho tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Kan nunnak hi nang kan pek, kan herhmi nang lawng na si. Na lei hawi tikah na um zungzal. Harnak caan ah nang kan kawl. Harnak caan ah nang kan kawl. Pakhatnak ah nang kan pek. Toidornak he na sinah kan ra. Nang lawng Jesuh, zungzal kan lungsan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh, zungzal kan lungsan cu nang lawng na si. Khuazei hmanh ah um zungzal, zeitik caan khoika paoh ah na vel in fek tein na ka tlaih. Amen. Zeitik hmanh ah na thleng bal lo, nihin thaizing zong ah khan atu tiang thleng loin na hmun zungzal. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na Nang cu si. biatak nunnak lam na si. Nunnak lam na si. Munak si lo zumnak in kan nung. Na ca dongmi kan si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Munak si lo zumnak in kan nung. Na ca nungmi kan si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Munak si lo zumnak in kan nung. Na ca nungmi kan si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Nang cu biatak nunnak lam na si. Munak si lo zumnak in kan nung. Na ca nungmi kan si. Nang lawng Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na Nang lawng si. Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Nang lawng Jesuh. Nang lawng Jesuh, zungzal kan nunchan cu nang lawng na si. Thlarau ṭhatnak mei a hung kang lio cang. Hmunkhat hnu hmunkhat a hman thluahmah cang. Kan thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an lung tuah ṭhan cang. Temtuarmi hna zong an lung rak ṭhan cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak. Ralṭhatnak lam lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Ralṭhatnak mei a hung kang lio cang. Hmun khat hnu hmun khat a kang thluahmah cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak lei ah. Thlarau chimmi hna an hung tho ṭhan cang. Thlarau chimmi hna an hung tho ṭhan cang. Temtuarmi hna zong an hung ra ṭhan cang. An thluahmah in a kang cang sunparnak lei ah. Thlarau mei al kang cang seh. Sa sinak siam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Thlarau mei al kang cang seh. Thlarau mei al kang cang seh. Taksa sinak siam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Thlarau mei al kang cang seh. Thlarau mei al kang cang seh. Taksa sinak siam dih seh. Remnak lam lei ah kan hruai cang Ram lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Thlarau mei al kang cang seh. Thlarau mei al kang cang seh. Taksa sinak siam dih seh. Thannak ram lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Remnak lam lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Ram lei ah kan hruai cang sunparnak lei ah. Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak rak kan pek piak ko seh, kan zate kan ṭhu hna lai. Tuzing ni ceu dawh te zong damlawm tein a kan phakter lawng si loin tuzan lei caan ah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. A hramthawk bik ah pumhruaitu ding ah Bible relnak le thlacamnak te ka rak ngeih lai. Psalm number 23 caang 1 in caang 6 tiang ka rak ka rak rel lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna a ka ngamter. Na, ka ral hna hmaiah rawl na ka dang, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Thlacamnak ka rak ngeih lai. Ka pa nifatin kan nunnak ah na dawtnak vel in lam na kan hruai, na kan kilveng, na kan umpi caah ka pa kan i lawm, na min thiang kan thangṭhat. Tuzing ni ceu dawh te zong dam lawm te na kan pakter lawng si lo in tuzan lei caan zong ah nangmah thangṭhat kho ding kan nunnak lam na kan hruai caah ka pa kan i lawm. Tuzan lei caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak mun a rak phan khomi fanu fapa an zate cung Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna a si. Thinlung taksa thlarau damnak an cungah um ko seh. Ka pa tuzan lei nangmah thangṭhatnak kan in pekmi Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek i nangmah nih na cohlanmi thangṭhatnak a si khawh nakhnga ding ca zong ka pa rak kan zaangfah hram ko sawh. Tuzan lei caan i Bawipa caan a mangtu ding fanu fapa an zate zong ka pa na thlarau thianglim thawmh hram ko hna. Ka pa tuzan lei caan ah na salpa mang na thawngṭha biatak kan theih lai dingmi kan pastor pa zong ka pa nang nih a nunnak na thlarau thianglim thawmh ṭham rih law tuzan lei caan ah chimmi a bia hi Bawipa nangmah nih chiti thuh law tuzan lei caan ah rak phan komi fanu fapa kan zate ca thlarau thazaang thar a si khawh nakhnga ding ca hmurka lei dang zong thluachuah hram rih ko sawh tiah hi bia vialte cu a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in zaangfah in thla ka rak cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Sile kan caan hmannak te kha aa thlengmi pakhat hmanh um lo tikah khan keimah kha ka rak dir ṭhan ti la lo i kanmah le kan caan cio te ah khan caan hmang kho ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tucaan cu Khrihfa le bu number 277 kha kan sa le i a kan hruaitu dingah Pu Thawng Mang Jesuh Khrih min kan sawm. Jesuh. Vancung khua kha kan phak hlan ah, vancung khua kha kan phak hlan ah, a hmu lawng nak a tang kan hmu lawng nak a tang. Zion khua kan kal lai, zoduo ka hmu ka zai, vancung lei ah ummi Zion Pathian khua ṭha kan kal lai. Khi ca hla sa u sing thli kha a hul lai. Immanuel ram in kan kal i, Immanuel ram in kan kal i, khua ṭhami kan phak lai, khua ṭhami kan phak lai. Zion khua kan kal lai, zoduo kan khua zai, vancung lei ah ummi Zion Pathian khua ṭha kan kal lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin hi lei zongah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chawnghlang rel ṭi ding kan zapi kan dir ṭi hna lai. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawiṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Zeicahtiah nannih cu nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak caah a si. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si. Ka lawm. Caan cu member thar ca thlacamnak a si lai. Hika ah member thar nihin i thla kan campiak hnga dingmi hi Moses Chan Hei a si. Hmaite ah chuak dingin kan sawm. Hi kan fapate hi Hakha Tampi nih nan theih lai Siangsiang pa a u i pastor pa i a fapa te a si. Kan sin te ah dam le lawm te a phan kho cacawng ding in Pathian nih a zaangfah i hika Khrihfabu zongah atu bantuk tein i donnak siseh Khrihfabu member tling sinak te caan kan hman khawhmi hi Pathian nih a kan zaangfah ruang a si. Khrihfabu nih lunglawm te kan in don. Khrihfabu nih thlaza kan in campiak. Lumsa te le nuam tein Khrihfabu chungah kan ṭhu kan dir ṭi lai. Hakha lei zongah Khrihfabu chungah a cawlcang cangmi mino ṭha Pathian a ṭihzahmi na si tikah lunglawmhnak tampi kan ngei. Khrihfabu nih ruahchannak nganpi kan in ngeih hna i atu bantukin mino ṭhaṭha kan sinah hmunkhat tein Khrihfabu chungah kan ṭhut kan dir ṭimi hi Khrihfabu amah Pathian ram caah ṭhawng ngai in cak ngai in a kan kaltertu nan si lai ti hi ruahchannak nganpi kan ngeihmi a si. Bawipa tu nih siangkainak na ṭhutdirnak a lam in hruai ko selaw ti kha donnak bia, lunglawmhnak bia hun chim kan duhmi a si. Cathiang ka hun rel ta lai. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar mi nan si cang. Cathiang kan relmi Pathian in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Dawtnak in lam ṭha a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan bia kan Pathian, Bawipa, lam na kan hruainak na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. CMC Khrihfabu chungah Bawipa Pathian, nangmah nih nu le pa ṭha na kan pek, hawikom ṭha na kan pek, fanu fapa ṭha na kan pek i Bawipa, nihin ni tiang nangmah zaangfahnak thawng tein a zor lei si loin a karh lei le a ṭhawng lei ah nangmah nih na kan sitermi kan hmuh tikah hin Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa, tuzing caan, tuchun caan zongah hika ah kan dawtmi kan hawi, kan fapa a simi Moses Chan Hei zong CMC Khrihfabu ah chungtel tling sinak na hmaika kun in thlacampiaknak caan ṭha nangmah nih na kan zaangfah caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Fapa cu Bawipa nangmah nih na dawt na zaangfahmi a si. Bawipa nihin ah ramleng chuahnak ding caah thil dawnkhantu lungretheih vansannak kan ram sining ruangah tampi um ko sihmanhsehlaw nangmah nih na onhmi cu Bawipa mi zeihmanh nih khar khawh a si lo i nangmah nih na khar cangmi hi cu mi zeihmanh nih on khawh a si lo ti hi mithmuh kuttong in Bawipa kan hmuhmi a si caah hika hmun ah cacawng ding in dam le lawm tein a phaktertu lam a hruaitu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian, atu zong sianginn a kai cang. A sianginn kainak ah nangmah nih Bawipa umpi lam hruai hram ko sawh. Fimnak hi nangmah sinah kan i ruahchan zungzal. A kan pe, a kan zaangfahtu nangmah na si caah fapa zong nih Bawipa a hmuh a theih lomi, a cawn bal lomi thil tampi chungin Bawipa fimthiamnak nikhat hnu nikhat nangmah nih na chapmi, na dawt, na zaangfahmi a sinak hnga na sinah thla kan cam. Nihin ah aa thawk ah a si bantukin a Bawipa a caah harnak tampi a um ko lai, zuamcawhnak thil tampi a um ko lai. Hi vialte hi ka biakmi ka Pathian nih tei khawhnak a ka pek lai tiah nangmah bochan bu tein Bawipa hmai a nawr cuahmahmi fapa a sinak hnga na sinah thla kan cam. Khrihfabu chungah Bawipa a ṭhut a dir lai tikah fimthiamnak tampi na pek ciami, a ngeih ciami, nangmah an dawt an tlaihchannak vialte kha kan Khrihfabu sin zongah bochan tlak a sinak hnga nangmah tu nih Bawipa an tlaihchannak le an dawtnak vialte kha thluachuahnak pe hram law amah naihniam hawi le kom ca siseh, a hlei in Khrihfabu le nangmah caah mi ṭhahnem a si zungzal nakhnga a nun caan a hmannak ah hin nangmah min sunpar lianngannak a langhtertu fapa a sinak hnga zong na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Taksa ngandamnak kan pekpiak hram ko sawh. Bawipa a herhmi suingun chawva kan zaangfah hram ko sawh. Bawipa Pathian cuticun amah ca thlaza camnak siseh dirkamhtu nu le pa u le nau Bawipa chungkhar vialte hna zong nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. Nihin ah zohkhenh a haumi an si. Cacawnnak ah siseh, an hmuh an theihmi siseh, Bawipa lungretheihnak zong a um kho men lai. Bawipa hi lio caan ah thazaang pek a thiammi le forh thiammi le Bawipa cuticun a ca thlaza campiakmi chungkhar zong nangmah tu nih run siter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nihin ah hin Khrihfabu nih lunglawm tein Bawipa kan don. Hi lio caan ah mithmuh lo Bawipa na thiang thlarau in nangmah nih kan donpiak hram law thluachuahnak kan pekpiak hram law hi biakinn thiang ah hin hi Khrihfabu ah hin thlarau thazaang a laknak le aa lawmh caan ah nangmah an thangṭhatnak le a retheih a thilrit caan ah Bawipa a thilrit ṭhupnak Khrihfabu biakinn ah a can khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, pastor kan si ah, upa vialte kan si ah, hika nangmah hmaika a phak khawhnak, nangmah an dawt an tlaihchannak ah bawmchantu le Bawipa Pathian a dirkamtu ah kan si khawh ve nakhnga zong nangmah tu nih kan hmang hram ko sawh. Fapa nunnak Bawipa na kut cung kan in chanh ko. Kaltakmi chungkhar zong nangmah tu nih dam le lawm tein zohkhenh kilveng hram law. Ani le caan a phak tikah nangmah thawng tein ton ṭhannak caan ṭha zong Bawipa kan zaangfah hram ko te na sinah thla kan cam. Bawipa kan i lawmhnak, na sin i lunglawmh kan chimnak, kan nunnak kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Thluachuahnak Baibal ka hun rel ta lai. Moses chan hei Bawipa nih thluachuahnak in pe in in zohkhenh ko seh. Bawipa nih na cungah hmai tlanter seh law vel in ngeih ko seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe seh law daihnak in pe ko seh. ဒီနေ့ကတော့ကိုတွေ့ဆိုတဲ့တခြင်းနဲ့အားလုံးကိုခွန်အားပေးချင်ပါတယ် မနေ့ပြန်ချင်ဘာလုံးမလဲကိုစိတ်ကိုနဲ့ season ဆွဲအဲ့ဒီမနေ့ပြန်ကြရောက်ဖို့မသေးချဘူးကွယ်အသက်ငယ်သေးတဲ့ချိန်ရှိတယ်တွေ့နေမိတကယ်မမေဘူးရမတွေ့ခဲ့ရင်ရှင်ချမိနိုင်ဖို့ဝေးမေကိုယ်ရိုင်းကြုံမှတည်တယ်ကိုယ်ရိုင်းမပိုင်တဲ့ရဲ့မတိချမရနိုင်ဘူးလူဘဝဟာခုံငွေပမာဘယ်ချိန်ကြုံလဲမသိတယ်တစ်ချိန်ချိန်မှတော့တွေ့မယ်တေချာဖြေရရှိတာအသင်ဖြစ်စေချင်နေလာပါဆုံးဒီဘွားများလေပန်းပွန်လေးတွေလိုပါပဲခဏတာလေးသာပွန်လန်းပြီးချွေရအောင်မယ်အနေလေးအောင်ကုန်ဆုံးရင်ညမောင်သူကိုကြုံရမယ်ကိုယ်တိုင်မတွေ့ခဲ့ရင်စင်ချမိနိုင်ဖို့ဝေးမယ်။ ကိုယ်တိုင်ကြုံမှသိမယ်ကိုယ်တိုင်မပိုင်တဲ့တဲ့ရဲ့တေချမရနိုင်ဘူးလူဘဝဟာခုံငွေပမာဘယ်ချိန်ကြုံမလဲမသိတဲ့တစ်ချိန်ချိန်မှတော့တွေ့မယ်တေချဖြစ်စလို့ထားအသင်ဖြစ်စေချင်တယ်ကိုယ်တိုင်ကြုံမှသိမယ်ကိုယ်တိုင်မပိုင်တဲ့တဲ့ရဲ့မသေးချမ်းမြေရနိုင်ဘူးလူဘဝဟာခုံငွေပမာဘယ်ချိန်ကြုံမလဲမသိတဲ့တစ်ချိန်ချိန်မှတော့တွေ့မယ်တေချာပြေရရှိတာတင်ဖြစ်စေချင်နေကိုရောရှင်ကတို့အတွက်ဖြေပါလေကျွန်တော်တို့မှာဖက်ရှင်ကောင်းပြပါစေ Kan fate Bawipa hmai kun hna sih. A kan sertu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian nihin na thawh ṭhan ni dam le lawm tein na kan phakpi ṭhan caah na min thiang kan thangṭhat. Maw ka Pathian na fale na dawtmi hna na fale tete hi ramchia ramhru lak lam na hruai hna. Ka Pathian na fale hi vialte minung mizat na gil na ven hna i Bawipa zelpi zelkhat cung ṭuan khawl khawhnak na pek hna. Maw ka Pa, ka Pathian hnuhmai in ol an ke na zuih kha hna i khatlei in Bawipa ka Pathian philh hna masel khatlei in awnnak a petu hna le lam a hruaitu hna Pathian na si caah na min kan thangṭhat ko. Maw ka Pathian Bawipa, ka Pathian na thawhlawm in siseh, ka pa cheuhra cheukhat in siseh, anmah le an ti khawh tawk cio tein nan pekmi hi na sunparnak caah si ko seh. Maw ka pa, ka Pathian, hi na fale nih kan tuah khawhmi thil pakhat hmanh um lo, nangmah nih hmailei an nun thluan zong lam hin hruai chinchin ko hna ti Thiang Thlarau na kut ah kan ap ko. Ka pa kan thawhlawm, kan cheuhra cheukhat, kan caan a tang rihmi nangmah kut thiang chung kan in chat ṭhan. Tlantu Jesuh min in thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Sile thawngthan hlan ah tlawmpal te lunglawmhnak bia van chim ta ka duh i caan tawite ka van la ta ve lai ti kha van chim ta ka duh. Kan i innchungkhar he Khrihfabu ca le hawikom ca zeihmanh santlai lomi kan si natein nanmah nih na kan kilven, na kan ṭhithruai, na kan zohkhenhnak cungah tampi lawmhnak kan nei timi kha va chim ta ka duh. Nan theih cia bantukin a luan ciami caan ah khan ka u nih ruahlopi in mual a kan liam ta tikah hika a ummi a thihka tai in siseh kan inn ah zei kan ti lai thlacamnak he hnemhnak he tampi a ra i a rak kan chuahpitu. Cu lawng si loin Chin House zong ah ṭhutpinak ah tampi an ra i a kan hnemtu nan cungah tampi lawmhnak kan nei timi kha va chim ta ka duh i cu lawng si loin thlacamnak lawng si loin nan neih chiahmi nan chawlva hi hna zong na rak kan bawmh caah nan cungah tampi lawmhnak kan nei. Kan inn i na kan dawtnak hi kan i sak hna la lo. Bawipa tu nih nan herhbaunak ning maw thluachuahnak a thar in pe ko hna seh timi te kha va chim ta ka duh. Cu lawng si loin zarkhat chung khika lei ah an i bultawlnak ah Pathian nih lam a hruai hna i amah le cun nizan si kan nih le cun tuzing si i a ruak zong ṭha tein an i fimtawl khawh dih caah tampi lunglawmhnak kan nei timi te kha va chim ta ka duh. Cu he pehtlai in anih nih a kan kaltak tikah kan i chungkhar hna nih zeihmanh kan ti khawhmi um lo nain tulei zanlei ah hin amah philhlonak le amah thlahnak ah zanriah dumṭinak tlawmte khakha Chin Hau ah kan tuahmi te um i hohmanh pel lo tein na kan telpi nakhnga Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tampi lawmhnak kan nei. Nihin Bawipa thawh ṭhan ni i amah thangṭhat dingin a rak chuak khotu member nan dihlak, zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar chuan an pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei tan hna lai. Kan biakinn nih tuzan lei a voikhan ah biak an kalpi khotu nan um maw? Zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuahpiak ta law tiah kan nawl hna. Si lunglawmhnak tampi kan nei. Nizan March ni 29 kha te mino hruainak in Yungki Chu Pre Mong ṭhen ah khan minung 30 renglo an i tel kho. A rak chuak tu ai teltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ta kan duh. Tunai i kan pa simi Pu Than Peng nih a van chim cha kan ti. Tuzan lei hi Pu Run Hmung US i an u a upa nih khan mual liam tak hna. Mah si ca khan tuzan hi amah philh lonak ca tiah zanriah kan hrawmhmi si. Aho paoh zanriah hrawmnak khan rak kan telpi u law timi zong kha van chim ta kan duh. Chero chekon siseh biakinn thiang a rak petu, bank in a rak kuatu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ta kan duh. Thawngthanhnak zong te kha van zoh ta u law, ralvennak siseh, Laimrel lai phun cuannak te kha kha zong kha treasurer sinah case in pek khawh si, bank kuat nan duh si cun amah bank zawn tete zong ah khan kuat khawh si timi te kha van chim ta kan duh. Cun Chin Hau Fi hi tlawmpal te sau deuh ten ka van chim ta lal te. Chin Hau Fi atu hi Chin Hau president hi a lungre thei taktak cang. Kum khat ah thong sawm nga kan ti ca khan te atu hi budget nih hin daih lo dawh dang kan si ca khan te aho paoh Chin Hau Fi a pe lomi kan um sual si ah khan cun a rianrannak tein rak kan pek piak ko u law ti hei ka zawn ban nawl ta hna kan duh. Culo cun kum cheu general meeting hna Chin Hau Fi na a kai sual ah khan cun balo kan si sual la te aho paoh zan hlei nan rak cawi cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun group te zong kha te tukum ca kha a thar kan ṭhen ca khan zaangfah tein projector te kha va kan piah ta va kan piah ta law nan van hmu kho maw? Si o tin nan van hmu ah an rel cawk la lo. O hi hi group thar kan service ca khan te zaangfahnak tein messenger group zong khan kan van thlah te la. Amah belte messenger group kha zahnih le sawma lawng kha limit si ca khan zahnih le sawma pin atu kha member thar zong siseh a um lomi zong kha khum awk nan ṭha ti lo, rak ngai thiam u law. Member zapi kan i tlumnak ding zeng ti la online chat box pakhat khat maw EC nih kan khua khua kan khan ṭhan te lai ka zong khan khum khawh ṭhan kan i zuam te hna lai. Member messenger khu ai talom nan um sual tiang seherna kan van langhter na tein a fiang lo le kan ngai thiam ko lo te ma nan van hmuh a za ko ka kan i lawm. An hmuh kho lo caah khan messenger group tu khan thawngthanh khawh kan van i zuam ṭhan te lai timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun mission committee lei thawng an thenh cia bang khan April thla chung khi mission field ca mission field lei ah khan thilpuan second hand an ti la cu ti mah kuat an i tim. April thla chung an si lai. Aho paoh nan thil nan hruk khawh lomi tete, Kawlram kha a lum a lummi ram si caah khan te a chah tuk lomi a pan deuhmi tete kha te kha te zong kha Chin Hau, oh sorry, mission president Saya Cungpi siseh secretary Val Isaac sinah khin pek khawh a si timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun mission cabawm te zong kha an in pek ko hna lai. Mah te zong kha April thla chung te hin a si khawh ahcun rak kan pek piak u law tiah khan kan in sawm hna. Mission kan saya te ca zong khan motorcycle cawk ding kha a um tung ko. Aho paoh kha zong ah khan nan van hlut khawh timi te zong kha van sawm ta hna kan duh. Cun tuzan le pumh di ah khan thladong EC meeting um lai caah khan EC upa si hna seh ruahnak petu kan pastor te kha na kan tampiak lai hna kan in sawm hna. A hmun belte cu cha school cawnnak ah room ah khin si te lai timi te kha van chim ta kan duh. Cun pumh dih zong pumh dih ah khan prayer and worship team kha hlacawng hlacawng ding a si caah biakinn ah rak kan tampiak u law timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta law hika zawn tein a min a van i telmi paohpaoh kha cu Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum zan pumhnak zong kha Pi Lal Nun Siam nih a kan hruai lai i Reverend Thawng Kung nih khan thawngṭha kan chimh te lai. Hika zong bulletin te a ṭheh kan van philh sualmi um le te hmaizarh zarhte ni pumhnak kha kan hnung i a pumhnak hmun kan letmi Reverend Dr. Thla Kam inn ah khan si lai. Thawngṭha chimtu kha Reverend Sui Lian Kam si te lai timi te zong kha van chim ta kan duh. Tuzan lei biakinn le Chin Hau tenh kha Mathai group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tu. bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni hi Mizo hla cu si ko nain khan Mirang in I will trust in you timi hla kha Mizo hla tu in kan van sak la le tlawmpal te nervous pa le kan ngei cio. Tluang reng i nei ve lo. Matia mun chiat lok lo i nei si lo. Kan nun nan mar kop kong hruaitu ni la. I duh zong cho lalpa ka duh zelang. Arsan na tlang cho rua lo la bo don lo ma la. Ka kong dal tu lui pui hian min hruai kai don lo vin. Ka mang an na au rol po min chang don lo ma la. Ka ring che o lalpa ka ring zelang che. Ka ring zelang che. Ka chak na le ha chol na min hruai chin tu in ni. Kan nga na lungpui nge ka kul bing sang i ni kong chu siat fia rual lo fel fam kim mani si khoi muna po kalila nang i lo om zel si. Arsan tlang cho rua lo la bo don lo ma la. Ka kong dal tu lui pui hian min hruai kai don lo vin. Ka mang an na au rol po min chang don lo ma la. Ka ring che o lalpa ka ring zelang che. Harsan na tang cho rua lo la bo don lo ma la. Ka kong dal tu lui pui hian min hruai kai don lo vin. Ka mang an na au rol po min chang don lo ma la. Ka ring che o lalpa ka ring zelang che. Pani sunparnak co ko seh. Zapi caah thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pa kan Pathian, Maw Bawipa, nang nih lam na kan hruai, na kan zohkhenh, na kan umpi i nihin zanlei zongah hika na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi cungah kan lung ai lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, nang nih kan Khrihfabu pi kar kan hlannak ah nangmah na kan zohkhenhnak, na kan ṭhithruainak kan hmuh tikah kan lung ai lawm. Nangmah tu nih kan zohkhenh hram rih ko. Misual, mi tlamtling lo kan si. Kan sualnak kan ngaithiam hram law nangmah lei ah kar hlan zia thiamnak kan pe hram ko tiah thla kan cam. Maw Bawipa, na biakinn thiang kan rat tikah hin kan Pa kan Pathian, nangmah tu nih kan thinlung tlangsang in kan rat sual si ahcun maw Bawipa, nangmah sinah kan i ṭhumh i kan Pa kan Pathian, nangmah sunpar lianngannak a langhter khotu na fale kan si khawh cio nakhnga na van fimnak kan pe ko, na thlarau fimnak kan pe hram ko. Maw Bawipa, vulei nih a chuahpimi sualnak chungah kar a hlangmi si hin loin nangmah mui loin kar hlangmi kan si khawh nakhnga le Satan tukforhnak ah kan Pa kan Pathian a tla lomi kan si i kan pum hrimhrim hi nangmah na biakinn thiang a si zia kha a thei a hngalmi kan siter law kan Khrihfabu hi thla a cammi Khrihfabu, na biathiang a relmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga nang nih kan zaangfah ko, lam kan hruai hram ko tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, kan member chungin a zaw a fak a dam lomi an um ko lai. Nangmah tu nih zohkhenh hram ko hna. Damnak, lawmhnak a rauh hlan ah an hmuh i taksa thinlung thlarau damnak an hmuh i a rauh hlan ah kan sin te ah an i tel khawh nakhnga an nunnak lam hruai hram ko hna tiah thlaza kan cam. Rianṭuanmi hna kan rianṭuannak cio nangmah tu nih kan veng hram ko. Thazaang ṭhawnnak kan pe. Thluachuahnak a relzia thiammi kan siter hram ko ti zongah thlaza kan cam. Na fale sianginn kaimi hna zong nangmah sin a rami na thlarau fimnak, vulei fimnak pe hram ko hna. Cutete cun an school fee kongah lungrethei in umnak zongah nangmah nih na auhnak ah lehpiak hna law an school fee te zong caan hmaan te an i pek khawh i a dih dongh tiang an sianginn kainak ah hlawhtlinnak an hmuh khawh nakhnga nangmah tu nih umpi ko hna, lamhruai hram ko hna tiah thla kan cam. Kan fale tete mucu kaimi si ah CE kan fale tete zong hi nangmah tu nih zohkhenh ko hna, lam hruai hram ko hna. Nu le pa zong na thiang thlarau fimnak kan pe law tu le fale a zohkhenh zia a thiammi kan siter hram ko. Kan Pa kan Pathian, kan tu le kan fale hi nangmah sinah phakpi khotu nu le pa kan si khawh cio nakhnga thlarau fimnak thlarau in kan umpi law maw Bawipa, na fale hi cawnpiak zathiamnak kan pe hram ko tiah thla kan cam. Nu le pa kan nunzia kan umtuning hrimhrim hi kan Pa kan Pathian kan fale caah zohchun tlak, bochan tlak kan si khawh nakhnga nang nih kan nunnak kan thianh hram ko, lam kan hruai hram ko tiah zaangfah hal in thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, culawng si loin visa nei lomi kan hawikom dawt hna ca zongah thlazacam kan duh. Nangmah tu nih veng hram ko hna, nangmah tu nih zohkhenh hram ko hna, umpi hram ko hna tiah thla kan cam. A kan ṭhihruaitu kan pa thlarau nukthlum a kan dinhtu kan pastor in siseh, Khrihfa upa hna, nangmah tu nih lamhruai hram ko hna. Nangmah tu nih Khrihfabu hruai zathiamnak le nangmah nih biatak in cawnpiak zathiamnak pe hram ko hna. A nungmi Khrihfabu, ai ṭhangmi Khrihfabu, na mission rian a ṭuanmi Khrihfabu kan siter hram ko tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, kan ti khawh tawk tein mission rian Kawlram ah kan ṭuannak zongah na Thiang Thlarau in kan umpi ko. Kan missionary hna zong hmang hram ko hna. An hmur, an ka, an lei, an dang nang nih hmang hna law an thinlung put zong nangmah tu nih thinlung put ṭhatnak pe hram hna law khurkhua ruahzia thiamnak zong pe hram hna law a rauh hlan ah zumtu thar hna zong kan hmuh khawh nakhnga le anmah thawngin kan Pa kan Pathian kan mission field a ceu khawh nakhnga nangmah tu nih hmang hram ko hna. Nangmah nih na zultu hmasa hna na rak hman hna, zawtfah a zaw a fakmi na rak damter hna. Kan Pa kan Pathian, lungretheimi damnak na rak pek hna. Cu ve bantuk cun kan missionary hna zong a thar in na Thiang Thlarau in hmang hram ve ko hna. Anmah thawngin nangmah mui an in hmuh i nangmah sunparnak a langh khawh nakhnga kan Pa kan Pathian na kut thiang ah kan in chanh ko. Kan Pa kan Pathian nangmah tu nih kan zohkhenh hram rih, lam kan hruai ko, kan umpi hram ko. A kan hruaitu Khrihfa upa, nu upa, mission upa, sinaseh, CE lei, Chin Hau lei le a dangdang committee vialte rian a ṭuantu hna an retheihnak, an lioheunak, an lungretheihnak zeizong nangmah tu nih chinchiah piak hna. Nangmah tu nih na van inn kutka onh hna law thluachuahnak pe hram ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, kan nunnak ah hin nangmah lawnglawng a herhmi kan si i nangmah nei ah hin zeizong vialte a tlam a tlin zia zong hi nangmah tu nih kan theihter hram ko. Hi vawleicung chawva ah kan Pa kan Pathian kan nunnak hi a ukmi chawva nih ukmi a si nakhnga lo nangmah nih ukmi, nangmah nih lamhruaimi, nangmah nih zohkhenhmi kan si khawh cio nakhnga nang nih kan umpi hram ko tiah thlaza kan cam. Hi biakinn a kan hlantu Kawngcin Khrihfabu hna zong an pastor in Khrihfa upa in member dihlak thluachuah pe ko hna. Nangmah tu nih lam hruai hram ko hna tiah thla kan cam. Chin a kan hlantu zong nangmah tu nih thluachuah pe chin ko, lam hruai ko, umpi hram ko tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, cu lawng si loin kan member chun ngaihchiatnak a tongmi hna zingku pate chungkhur khar ca zong thlaza kan cam. Nangmah sin a rami daihnak, hnangamnak, lunglawmhnak nangmah sinah maw Bawipa an hmuh i nangmah sinah an i hnemh khawh nakhnga nangmah tu nih maw Bawipa zohkhenh hram ko hna. Tu le fa vialte nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna. A ruak hna zong tlamtling tein i vui khawh tikah kan hna a ngam. USA ummi chungkhat salawh rualchan vialte a innchungnu siseh, a far le si hna seh, tufa vialte nangmah tu nih maw Bawipa lungdaih hnangamnak pe hram ko hna. Hika Korea ummi nih chungkhat hna nih a lungphun can ai ah tiah zanriah kan hrawmhmi zong kan Pa kan Pathian nangmah tu nih cohlan piak hna law kan Pa kan Pathian an rianṭuannak cio ah nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, kan ram ca zongah thlacam kan duh. Covid kum hnih a si hnuah ralhrang uknak in kum le reng lo kar kan hlan hnuah kan Pa kan Pathian hi vawleicung kokek harsatnak lihninhnak hna kan tong ṭhan. Minung a thong reng lo nih thihnak kan tuar i vawlei tangah inn tangah um rihmi hna minung a za leng kan si. Ramkip nih bawmh ah an rak ra i an kan bawmh lio cuahmah a si. A kan bawmtu ram vialte hna zong nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna. Kan Pa kan Pathian, hi bantuk thil hi kan ton ti nakhnga lo nangmah tu nih kan zohkhenh ko, kan veng hram ko. Nangmah he kan i pehtlaihnak le nangmah lei ah kar kan hlannak tu ah fim a kan chimtu ah a si khawh nakhnga maw Bawipa bawmh hal in thlaza kan cam. Kan ram uknak, kan ram harnak kan tonmi vialte a caan a sau cang. Ngaihchih buin thla kan camnak le Khrihfa mi hna kan thlacamnak au aw, kan mitthli, kan ngaihchiatnak hi kan theihpiak hram ko tiah thla kan cam. Cutite cun a nuammi ram, ram ṭha ram nuam a si i nangmah na lennak ram, nangmah ukmi ram, nangmah penmi ram ah ai can khawh nakhnga thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, cu lawng si loin Korea ram ca zongah thlazacam kan duh. Nangmah tu nih zohkhenh ko hna, veng hram ko hna. Ramdang a dawmi an si i ram hmete sihmanhsehlaw thla a cammi ram an si bantukin kan Pa kan Pathian thluachuahnak a let tampi in nangmah tu nih ṭhumhthlak hram ko hna. Hmailei ah hruaitu ṭha zong kan pe hram law an sipuazi ah siseh zeidang zong zeidang zeidang zongah a fek a phuanmi ram an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Nangmah an in auhnak, nangmah thawng nangmah sinah thla an camnak Khrihfa mi hna thla kan camnak vialte hi a lak siter loin maw Bawipa ram ṭha ram nuam hruaitu ṭha a neimi ram ah canter hram ko tiah thla kan cam. Missionary an thlahnak vialte le nangmah nin duhnak vialte, nangmah sinah thla an camnak vialte hi kan Pa kan Pathian nangmah tu nih cawisang chin lengmang ko hna. Ram ṭha ram nuam ah a thar in maw Bawipa thluachuah pe chin lengmang ko hna tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian tuzan lei caan ah na salpa nih thawngṭha ai thimmi ah kan chimhmi zong hi a hmur a ka a leidang hmang ko. Kap hnih vainam bantukin nang nih hmang law a chimtu a phuangtu a ngaitu kan dihlak cungah thlarau thazaang ṭhawnnak kan hmuh ṭhan i kan nunnak kan remh i nangmah lei ah kar kan hlan i na van sunpar lianngannak a langhtertu kan si i nin ni hmadung bik ah na vancung pennak chungah a lut kho ciomi kan si khawh nakhnga caah thawngṭha a si khawh nakhnga thluachuah kan pekpiak ko. Minung kan si, sualnak a khatmi kan si. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Nangmah sinah nunnak ai apmi le nangmah sinah sual ai ngaihchihmi le na pennak chung a tlonglengmi kan si khawh cio nakhnga nang nih lam kan hruai ko. Kan nunnak, kan sining dihlak na kuthiang ah pin. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng chan kan hal kan Pa kan Pathian. Keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si. sinah ahohmanh an phan kho lai lo ti zultu hna cu Jesuh nih a chimh hna. Bawi Jesuh Khrih cu leimi sual khamh awkah kan caah vailam ah thihnak fak bik a huater, thihnak kha a huater. Kan i lawm hringhran. Hi tluk i manh lo caan ah caan te an kan tenhpiak i kan thiahmi te al siang lo tein hla hladawh a kan remhpiaktu kan mino nan dihlak cungah, kan fale nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim kan duhmi a si. Hika ah caan pek, Khrihfabu caan pek, rianṭuan ti kha a har tukmi kha a si. Lamhlat pipi a ummi zong kan si tikah hmunkhat ah a ṭhu a dirmi kan si lo nain caan nan ngeih chun te tu bantukin caan nan kan hmanpiak caan nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih nan sianginn kainak, nan rian ṭuannak kip ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha lunglawmhnak langhter ka duhmi a si. Nihin hi Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan i amah thangṭhat kho dingin kan nunlam a kan hruai, damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika ah a cunglei in siseh, tanglei te zong in ṭhahnem ngai in kan phan ṭhiamṭhiam ko. Kan hnulei zat khi cu kan hun si ti lo i atu hi kan bulletin zeizat dah a si hnga ti kha kan secretary nih a theih men lai. Sihmanhsehlaw kan tha a chia lo. Hika ah caan le mah duh bangin caan hman khawh a si lo tikah a caan kip in hika ah phak khawh a si lo. Kan rian ruangah, kan umnak lamhlatpi a si ruangah a si ko. Bawipa tu nih nifatin te nan herhmi thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun caan ah kan dihlak te i ruahṭi awk i Cathiang kaa thimmi ka hun rel lai. Caang hnih a si. Jeremiah a ngan pakua 23 in ka rak rel lai. Ka te khin an kan bawmh pah lai i hi bangin Bawipa nih a ti: Mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha i porhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i porhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi, zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si, tiah Bawipa nih a ti. A pahnihnak ah phungthluk bia a ngan paruk caang 16 in caang 17 si lai. Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi pasarih an um. Porhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei in khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau kar i remlonak thlaici a tuhtu. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa sinah kan phak khawh lonak le thluachuah hmuh awk tluk in kan hmuh khawh lonak, rian ṭha a kan ṭuanter khawh lonak hi porhlawtnak a si ti kha nihin ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna u si ti kha hun chim ka duhmi a si. I minung hi aa porhlawmi kan si. Sifak zong i porhlawt si ko. Mirum zong an i porhlaw i mifim zong an i porhlaw i a ṭhawngmi zong nih i porhlawt a si i hi vialte Baibal chungah kan zoh tikah zeitindah cucu thluachuah a kan hmuhter lonak, Pathian ralchanh in a kan nuntertu thil kha porhlawtnak a si tikah kan thinlung in kan hngalh cio ko na tein kan tei khawh cio lomi porhlawtnak a si ti kha nihin ah hun chim ka duhmi a si. I hika phungthluk bia chung i kan relmi kha Bawipa nih a huatmi thil paruk a um te. A huat hmasabikmi cu porhlawtnak a si. A huatmi lak ah li a chim hmangmi lei a sualmi thisen chuahtu kut ṭhatlonak a tuah a khua a khangtu pawl kha unau rual an si. Unau rual an si i fapa min chawng a huat taktakmi cu porhlawtmi porhlawtnak kha si. Pathian nih a huat ti bakin Bible ah a um caah hin porhlawtnak hi Pathian nih zeitluk in dah a huat ti kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. I kan rel hmasami ah khan mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha i porhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw porhlawt a duh ahcun hi tu i porhlaw deuh seh, keimah theih le hngalh hi a ti. Pathian kan hngalhnak, Pathian sunlawinak, upatnak kan peknak tu ah khan i porhlaw si ti kha Jeremiah nih a kan chimhmi a si. Kha porhlawtnak kha zeitindah a rat timi kha kan hun zoh hmanh lai. Next ti kha porhlawtnak timi cu a rummi mirum nih hin an ngeihnak an rum bak ah khin an i porhlaw an ti. Cun a pahnihnak ah rian pakhatkhat an tlai i thil a ti khomi an hun si ah hin an i porhlaw an ti. A pathumnak ah fimthiamnak te hun cawng hun cawng hun cawng i zeimazat te a hngal pah cang timi khi an fim an thiamnak ah khan an i porhlaw an ti. Vawleicung ah dothlatnak a tuahmi hna nih minung zakhat chungah 89 cu aa porhlawmi an si i an i porhlawt bakin hlan lio an tuanbia an sining kha an philh dih an ti. Completely forget an ti. Minung zakhat ah 89 hi kan sining aa philhmi khi kan si. Minung pahlei khat lawng hi an sining an hlan lio i an sining ti kha an hngalh ee an ti. A biapi tukmi a si. Nihin ah phaisa kanmah phaisa hman a si lomi zeimaw zeimaw te kan kut cung a phak chung maw kan ken chung maw zeimaw porhlawtnak kan ngei. Nawlngeihnak kan sinah phak tikah zungsang ah kan ṭuan, thil pakhatkhat a tuah khotu kan si tikah kan aw-aan aa dang. Kan i porhlaw. Ca kan hun cawng i holh kan hun thiam, zeimaw te kan hun thiam tikah a thiam lomi neknak le serhsatnak ah porhlawtnak ah a hmangmi kan si. A biapi tukmi kha a si. Kan tam tak 89 ya khai hnung cu kan sining aa philhmi lawngte khi kan si cang. Aho nih dah hika Korea sianginn kainak aho nih dah a ka bawmh? Ka har lio caan ah aho nih dah a ka, a ka bawmh? Tanzung ka kal lio ah khan ho nih dah a ka bawmh? Sizung ka um lio ah khan ho nih dah a ka bawmh? Ca ka tuahnak ah khan ho nih dah ka bawmh ti. Teinak kan hmuh tikah kan philh dih, a kan dawtu vialte kan philh dih. Ka zawt caan ah ho nih dah a ka bawmh timi vialte kha kan philh dih. Cu vialte cu porhlawtnak a si. Cu porhlawtnak cu Pathian nih a fih bakin a fih, a huat bakin a huat ti kha phungthluk bia chungah tampi kan hmuh. Cucaah ahohmanh nih a kan theih lo zongah Pathian nih kan lungput kha a kan theih cu. A kan dawtu hna, a kan bawmtu hna, a kan zaangfahtu hna, kan dawt lomi ne kan sinak kan chawnh thiam lomi vialte kha Pathian nih a hngalh dih. I theihter lo bantukin kan ummi vialte porhlawtnak kha Pathian nih a hngalh dih. Cucu Pathian sinah kan phak khawhnak ding caah dawntu a si ti kha hika ah hin hun chim ka duhmi a si. I minung hi mithmai a zohmi kha kan si. Jeim a ngan pahnih chungah caang hnih in caang kua karlak ah kan hmuhmi cu mi cheukhat nih ti mirum pa kha biakinn ah sui kutdong hrolh he thilpuan ṭha he a rat tikah ṭhutdan ṭha nan pek ee. Sihmanhsehlaw Thilpuan chia in a rami, angki ṭet le bawngbi ṭet in a rami pa cu tang ah ṭhu ko law tiah nan ti ee. Thleidannak lungput nan ngei ee. Ti. Tlawmpal te mithmai a ngeimi le catang a ngeimi phaisa a ngeimi kha hei chawnh deuh i san a tlai lomi kha hei lanhtak lengmang kha minung kan zia a si i kha bantuk kha kha bantuk kha kan philh lo ding kan tuah lo ding kha a biapi ngaingai a biapi ngaingai i a pahnihnak next ah Thinlung tein intellectual khuaruahnak in ca hun cawng hun cawng i hun thiam pah i aa porhlawmi pawl keimah zong ka si kho men. Keimah zong ka si kho men. Ah, vei kan khua ahcun cucu ka si, kan peng ah cucun cu ka si, cucu ka si tiah thinlung khuaruahnak te kha lunglawmhnak chimmi mi hmai ah lunglawmhnak na chim ahcun Pathian nih a theih. Facebook zongah lunglawmhnak ṭial ko sihmanhsehlaw na ṭialmi na lungput porhlawtnak in na ṭial sual si ahcun fawi tein na tla colh lai. Thangchiatnak, mualphonak kan tong colh lai. Na duh na ṭialmi lungput kha lunglawmhnak in hun ṭial Pathian thangṭhatnak in thluachuahnak na hun hun ṭial dih hmanh Pathian aa lawmmi vialte an i lawm. Na lungput te kha Bawipa nih a hmuh tikah cu cung i kan nunnak ah nawl a ngeitu Pathian a si caah khan khi tlak a fawi tuk, thangchiat mualpho a fawi tuk ti kha hun chim ka duhmi a si. Intellectual in khuaruah tuaktannak in aa porhlawmi cu a donghnak cu zeidah an phil ti si ahcun Pathian nih a ka pekmi fimthiamnak a si ti kha an hmurka in an tuak an chim ti lo. Keimah ca ka zuam ruangah, ka thluak a ṭhat ruangah, cu ka si ruangah an hun ti lengmang tikah thluak fimnak a petu Pathian a si timi kha an philh cang. Thluak lei in a fimthiammi pawl nih an chimmi kha a pahnihnak ah ngaihchiah chawva aa porhlawmi kha an hun rum deuh, an hun rum deuh i an i porhlaw i a donghnak ahcun Pathian hrimhrim kha an i bochan ti lo. Korea Khrihfa sinak a zornak a ruang cu an rum ruang si ko. Nitlak lei ram vialte, Europe ram vialte, American ram vialte Khrihfa sinak a tlaknak cu zei ruang dah si? Pathian cungah bochannak um ti lo. Rian kan ṭuannak ah thla kan cam i rawl kan ei lai thla kan cam. Ziah thlacam cu a hau an. Thla na cam lo zongah nitin na ṭuan cu phaisa na hmuh ko lai tiah fawi tein taṭhe te nih a kan ti. Pathian cungah bochannak timi hrimhrim khi rum hnu ahcun a um ti lo. An i porhlaw, an ngeihchiah chawva cungah khan an i porhlaw ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cu bantuk porhlawtnak kha ṭih a nung tuk. Deuteronomy a ngan pariat chungah kan hmuhmi cu Israel mi kha Kanaan ram ah nan lut lai, nan luh lai ah tiah ralrinnak bia sal sinak in an chuahtu Pathian kha nan philh hrimhrim lai lo timi Deuteronomy a ngan pariat chungah Pathian nih bia a cahmi hna a um. Kanaan ram chungah Pathian nih nan lut cang lai, nan paw a khim lai ti, saṭil arva nan ngei lai ti. Cun sui ngun chawva nan, nan ngeihmi kha a karh thluahmah lai ti. Kha tikah nan i ral ding ni cu keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hi chawva vialte hi ka hmuhmi a si tiah zeitik hmanh ah nan ruat lai lo a ti. A biapi ngaingai kan fale vialte hna zong mino vialte hna kan biakinn cu a lam a hlat caah nan re a thei men lai. Sihmanhsehlaw nan phaknak, nan ṭuannak hmun, nan umnak hmun aa naih deuhnak Korea biakinn a tam tuk. Thlacamnak hmun a tam tuk. Keimah tein ka hmuh khawhmi si tiah na ruah sual, naa porhlawt sual a si ahcun cucu ni ni khat cu kan tla ko lai. Kan tla ko lai. Mirum lawng hi an i porhlaw lo, sifak zong hi kan i porhlaw ve khika khin. John Mason nih a timi cu sifak pawl cu an phaisa chungah ngeihmi an ngei lo nain ti an thinlung cu an i porhlaw ve an ti. An lung a uak ti khi si lai cu lai holh in. Ah, ka ngeih lo zongah vei ti kha sifak zong kha uah a hmangmi porhlawt a hmangmi kan si. Cucu a biapi ngaingai. A palinak ah thlarau lei i i uahnak. Thlarau lei hi pulpit cung zong hin aa uahmi kei zong ka si ve sual men lai, ka si men lai. Biakinn a phan lomi hei neknak, Hallelujah ti au kho lomi hei neknak, cheuhra cheukhat a pe kho lomi hei neknak, Thlarau mi sinak ah porhlawtnak kha ṭih a nung tukmi a si. Kan theih lengmangmi Luka thawngṭha ngan 18 cu Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa thla an camnak kha a si. A thlarau takmi zarkhat ah voihnih rawl a ulmi pa nih a chimmi bia kha hei ruat hmanh u law Bawipa nangmah cu kan lawmh cheuhra cheukhat kan pek khawh caah Hi hna hi nakin a rel in ka rel hmanh maw Pathian kei cu midang bantukin hak a kaumi ka si lo lih a chimmi ka si lo nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo nangmah cu kan lawm ti hi ngun khuai khawl tu pa bantuk zong hi ka si lo caah kan lawm. Thlarau lei ah thlarau lei ah porhlawtnak hi ṭih a nung tukmi a si. Thla a cam kho lomi zong kan um lai, a cam khomi zong kan um lai. Porhlawtnak in phungchim hun i thawh, hun dir khi kei zong ka si ve. Voikhat cu kan Khrihfabu Galilee ah ralzam kan um hnu ah ka tlung i thawngṭha chim an ka thiah. Ka phone te ah khan sermon te ka tuah i note te khin ka ṭial ka ṭial i ka chim lai i a special bak in ti lungput he ka tho sual. Ka tho i ka dir i lunglawmhnak ka chim khan ka kut kha a cawl sual i ka kut kha a cawl i delete zawn kha ka rak hmeh. Delete zawn ka hmeh i thawngṭha ka chim lai tiah ka phone ka zoh cu pakhat hmanh um ti lo. Ehe. Bia lunglawmhnak ka chim pah vei khi welcome nak ka chim pah ah khan ka kut kha a cawl i atu bantuk khan ka kut a cawl i delete nak zawn kha ka rak tongh sual i a tlau ciammam i ka thlen a ka chunglei bak hin ka thlen a chuak cu ehe ka mualpho cik cang cang. Ṭha tein ka rak i tuahmi kha hi hi ka chim lai hi ka chim lai ka timi vialte kha ka hmeh sual ciammam in a tlau. Thlarau lei i porhlawt hi mualphonak si. Hallelujah zong au khomi au kho lomi zong um ko seh. Na ti khawhmi kha Pathian thangṭhat ko law hi chungah na porhlawt sual a si ahcun zeidang ah na mualpho ko lai. Ka mualpho ko lai. Hla a sa khomi aw ṭha zong an um lai, aw lai zong an um lai. Ah, tutan cu hi ka lei ah aw ṭha bik ka si caah ti hrawng hrang in kan i ruah sual si ahcun hla na sakmi kha mi thinlung sung a phan lai lo. Ka chim duhmi cu hi Farasi pa thlacamnak hi amah cu mi piangthar bak si cu. Thlarau lei i porhlawtnak hi ṭih a nung tukmi a si. Lamkaltu a ngan panga chung i kan hmuhmi cu Ananias le Sapphira an si. An ngeihmi thil vialte kha an zuar i khika ah Khrihfa mi vialte kha an i hrawm hna. Jerusalem a rami zumtu vialte kha an hrawm hna. Cu tikah an va siang pah lo i salai cu an rak chuahpi. An rak chuahpimi cu lamkaltu a ngan panga Caang hnihnak ah a nupi theih tein te a man tangka a cheu kha an i chia, a cheu cu lamkaltu hna sinah khan an ratpi a ti. A cheu kha an i chia, a cheu kha an ratpi i cu ahcun zeitindah a ti? Peter nih zia na thinlung cu Satan na ukter a ti. Peter nih a hngalh cang inn a chiahtakmi aa hlepmi kha a chung i a chiahmi kha a hngalh tikah ziah Na thinlung cu Satan na ukter. Na rak chuahpimi hi zat lawng hi a si. A si. Hi zat hi a si a ti. A chim bak ahcun a thi. Cu ahcun a nupi kha a ra ve. Ziah Hi zat lawng hi maw nan phaisa a si tiah a hal ṭhan. Caang riatnak ah hi zat taktak hi maw nan lo man khan nan in pek tiah a ti i a si hi zat hi a si ko tiah a ti. Cu tikah cun Peter nih ziah nan ka hlen ti kha Peter nih a lehmi a si. Hika ah hi hna nupa nih an duhmi cu an ngeihmi hnarcheu an i chiahmi kha an thei lai lo i an ngeihmi lo man an hmuhmi vialte kha an rak chuahpi ko. Ka thangṭhat hna seh, an siang tuk ko, an pe tuk ko tiah rak ka ruat hna seh tiah porhlawtnak lungput he an rat tikah cun an nupa te bakin direct in an thi colh. An duhmi cu thangṭhatnak a si. Hi zat bak hi a lo man dihlak hi a rak chuahpi caah hi hna nupa cu misiang an si, miṭha an si, rak ka thangṭhat hna seh tiah Peter sinah an ra. Kan tuah khawhmi thil hmi ti kha a nganpi ah mi nih ka thei hna seh, ka cohlang hna seh tiah kan, kan chim, kan tuah tawn. Na tlaknak Pathian nih cu bantukin a tuahmi ka tuah, a tuahtu na si ve ka si ve sual. Kan nun rih ahcun kan van a ṭha tuk rih hi. Khrihfabu rianṭuannak zongah thil hmete kan tuahmi kha mi nih rak ka thei dih hna seh, rak ka hmu dih hna seh, rak ka thangṭhat hna seh tiah na ngeihmi dihlak hmanh si lo, na lungthin dihlak zong a si rih lo, na tuahmi a hmete kha na ruah sual a si ahcun Bawipa nih dan an tat lai. Cucaah thlarau lei i thlarau lei i porhlawtnak hi ṭih a nung tukmi a si ti kha hika ah a hun chim ka duhmi a si. Next te kha ka tuah ta law. Cucaah porhlawtnak cu rawhralnak lam ah a kan hruaitu a si ti kha kan hmuhmi a si. Phungthluk bia ngan 16 canganak ah miruamkai cu Bawipa caah fihnung a si a ti. A ruam a kaimi aa porhlawmi cu Bawipa nih a hrawh hna lai. Phungthluk bia ngan 16 caang 18nak ah porhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn. Uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah a hruai tawn hna. Atu ka chim bantuk khan sifak zong porhlawt kan hmang. Mirum zong porhlawt an hmang. Mithiam zong kha porhlawt an hman tikah cu porhlawtnak nih cun khoika lam dah a kan panhpi lai ti cu rawhnak lam kha a si. Rawhnak lam kha a si ti kha kan hmuhmi a si. Fiang tein kan hmuh khawhmi cu siangpahrang Saul a si. Khika zawn ah Samuel ukhatnak a ngan 15 chungah kan hmuhmi cu Amalek mi hna sinah ral na, na va tu lai. Khika ummi minung vialte kha na thah dih hna lai, hranchaw zeihmanh na la lai lo, suingun chawva zeihmanh na la lai, an dihlak in hika Kanaan ram i an chuahtertu hna lampi ah an thattu hna a si caah cu hna cu na va thah hna lai tiah a ti. Saul siangpahrang pa kha e a ti a tawinak kan chim si ahcun a thah hna i an siangpahrang Agag timi kha a nung in a tlaih. Tu le caw le suingun chawva a thauthau le a ṭhami vialte kha aa chiah. Cu tikah cun Samuel nih a va tlawn ṭhan tikah cun kha na tei maw ti ka tei ti kha zeital na lakmi um maw ti zeihmanh ka la lo ti ziah caw a put thawng ka theih ṭung tu on thawng ka theih ṭung a ti. Aw profet pa siangpahrang pa kha kan tlaih i tu tu le caw kha a thauthau kha kan i chiah ti. Zia zei ruang dah cucu na chiah? Pakhat hmanh na la lai lo ti pei kan ti kha ti. Pathian nawlbia a ngai lo. Siangpahrang ka si, ka ṭhawng, keimah nih ka tuah khawh. Mah ruahnak in porhlawt ruamkainak in a um caah Saul cu Pathian nih a siangpahrang sinak a lakpiak, a lakpiak. A ṭhawng taktakmi nawlngeitu a si, thluachuahnak rel cawk lo, Pathian nih a zaangfahmi a si natein cu vialte cu chuh a tongmi a si. A rian a rian a dih. A pahnihnak Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu a tuanbia kan theih pengmi a si. Aa porhlaw i hika ah Daniel a ngan pali chungah 22 33 chungah Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu Daniel nih mang a lehpiak. Mang a lehpiak cuahmah. Bawipa na mang cu cucu cucu a si lai, cu na tong lai. Atu ah hin Pathian nih hitihin an tuah lai. Ram ramlak ah kum sarih hitihin saram bantukin um lai a ti. Cu a chim bu zong ah cun a karlak ah Bible cacang kan rel ahcun a caang karlak ah khin 28 hlan ah hin Daniel nih a mang a chim cucun na tong lai cucun si lai ti ruahnak a pekmi zong a cohlang lo. Zeidah tuah rih? A siangpahrang inn ah cun aa chok i keimah Babylon siangpahrang keimah umnak ca ka tuahmi keimah nih ka tuah khawhmi ka ṭhawnnak in keimah upatnak caah hi vialte hi ka siangpahrang inn hi si si tiah porhlawtnak in a hun chim ko. Cu le cangka cun Pathian nih a siangpahrang sinak kha a thlau i a lakpiak i a tangah a tangah a ṭhum saram bantukin kum sarih chung hram a ṭam ti kha kan hmuhmi a si. Hika ah a ṭhawnnak vialte kha a ṭhawnnak vialte kha a reng siangpahrang sinak vialte kha zeitindah a thlau ti ahcun porhlawtnak a ngeih ruang khan a si. Goliath zong Philistine ral a ṭhawng tukmi ralkap bu a si. A ṭhawng tukmi a si. Zeitluk in dah a ṭhawn a fei i a fei a hmur a dong hmanh kha pawng 15 a ritmi a si. He thuam aa thuamnak mi zeihmanh nih an ka tei lai lo a ti. He a tlerhkhonh hna. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun zeidah tong ti si ahcun thah a tong. A ral kha a sung. Cu tluk i a ṭhawngmi kha a sung. Rom pennak cu ni a tla lo tiah vawleipi nih kan hngalhmi a si. Kum 4 chung vawlei a uktu an si. Sihmanhsehlaw an i porhlawt le cangka Rom pennak cu nihin vawlei ah um ti lo. A dih cang. American zong an ṭhawng i nihin ah an i porhlaw sifak harsa cungah mi American cu vawlei ah kan ṭhawng lai cu cu he an ti zeidah an lawh te hnga? A fiangmi cu aa porhlawmi cu Pathian nih dan a tat hna. An siangpahrang sinak an sung, an ṭhawnnak vialte an sung i suingun chawva an ngeihmi vialte an sung dih ti cu Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Pathian nih porhlawtnak kha a huat, miruamkai kha a fih hna ti cu kan relmi kha kan hmuhmi a si. I miruamkai nih khin aa porhlawmi nih khin Pathian hrimhrim khi an huat a ti. Sam number pahranak caang khat in caang 12 tiang ah a chim. Caang linak kha a ruam a kai caah miṭhalo nih cun aa thawh i Pathian nih cun dan a ka tat lai lo. Ka duhnak ṭhalo kha a zeihmanh a poi lai lo tiah a ti. Pathian hrimhrim kha zeihmanh ah a rel lo. Aa porhlawmi nih khan Pathian hrimhrim kha zeihmanh an rel lo ti kha Pathian caah hi aa porhlawmi nih an caah an thinlung ah Pathian caah a khaan um lo a ti. Pastor vawleicung ah minthang C.S. Lewis nih a ṭialmi cu mi porhlaw cu te mi an zohchuk ee a ti. Angki a chiami sifak santlai lo ca thiam lomi kha an zohchuk hna ee ti. Chuklei lawng te an zoh tikah Pathian zohnak caan cunglei zohnak caan an ngei ti lo ee. Zeicahtiah Pathian cu vawlei hi a ke chiahnak a si, van cu a ṭhutnak a si, vancung ah ummi kan Pathian a si. Mi na zohchuk peng, ka zohchuk peng a si ahcun vancung ah Pathian a ṭhawngmi, zeizong vialte tuah khotu Pathian van ah a um timi kha kan zoh kho ti lai lo. Van lei kha kan zoh kho ti lai lo i mi nehsawhnak lawng te ah anih cu hihi a si ko, hihi a si ko ti nehsawhnak lawng te kha chuklei lawng te kan zoh lai. Cucu hika ah C.S. Lewis nih a chimmi a si. Cucaah nihin ah hin porhlawtnak lungthin zeitluk in dah ṭih a nun. Sihmanhsehlaw porhlawtnak a ṭha taktakmi cu a um. Tunai kan rak relmi kha. Amah ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hitu hi i porhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi a ti. Keimah theih le hngalh kha i porhlaw seh a ti. Korin cakuat pahnihnak a ngan pahra caang hlei sarihnak ah Cathiang nih a chim bangin porhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi kha i porhlaw hna seh a ti. Bawipa nih a tuahmi kha next ti khan Bawipa nih a tuahmi ah khan i porhlaw hna seh ti kha a chimmi a si next deuh. I Korin cakuat pahnih pahnihnak a ngan pahra a me hlei sarih chungah a si. Pathian nih Pathian a lianngannak Pathian nih a kan thluachuahmi suingun chawva cungah khin a si lo. A kan petu Pathian kha lawmh lengmang kha a si. Nihin ah Pathian zaangfahnak thawngin nan kan dawt laksawng nan kan ṭhen tisik an hnah nan kan ṭhen i kan lawmh hna ahcun tisik an hnah cu lawmh bia chim zeitik hmanh ah um bal lo. A kan ṭhentu a kan dawtu nan sinah khan lunglawmhnak chim si. Kannih cu thluachuahnak kan tincomi, catang kan awnnak maw, minṭhatnak kan hmuhnak maw, suingun chawva kan tinak maw, kha vialte kan rum kan ngeihnak kha kha cungah khan kan i porhlaw i a kan petu Pathian cungah lunglawmhnak chim kha i porhlawt kha Pathian lawmh lengmang kha kannih voi tampi kan cham a bau. Cucaah Peter cakuat pakhatnak a ngan panga chungah milungpuam cu a doh hna i mitoidor cu vel a ngeih hna. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. A caan a rem tikah Pathian nih a hlorh te lai. Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha a ngan 14 chungah a chimmi cu amah le amah aa ngantermi cu amah le amah a ngan ah aa chiami cu nauta ah chiah a si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah chiah a si lai a ti. Cucaah nihin ah hin hun chim a donghnak ah hun chim ka duhmi cu Pathian nih a kan zaangfah i Korea Laimi um lakah ummi lakah CMC cu minung a tam bikmi kan si. A bu huap in khua kan khang lai, cucu kan tuah lai ti bantukin a dermi nih kanmah nakin a hme deuhmi minung tlawm deuhmi nih an chimmi kha Porhlawt phun in CMC kan i tel lo ahcun zeihmanh a si lai lo. CMC nih kan tuah lo ahcun kan dirkamh lai cun zeihmanh a si lai lo tiah zeitik hmanh ah kan ka in chuak hlah seh. Minung cazin a tlaitu hi minung kan si lo Pathian si cu. Hika minung kan cazin a tlaitu hi kan nunnak cazin tlaitu hi Pathian a si. Na phaisa cazin a tlaitu zong Pathian a si. Pathian nih kan cazin vialte a tlaih dih. Kan i porhlawt sual a si ahcun cucu a poi tuk lai. Pathian nih a kan zaangfah nihin ah bochanmi dirhmun ah kan dir, a nganmi dirhmun ah kan phan. Hi lio caan ah porhlawtnak thinlung zeihmanh um lo tein Kan dihlak in ngakchia bik in upa bik tiang Pathian nih a kan thluachuahmi amah Pathian tu ah khan i lawm lengmang tu kha kannih nih i, i ken u si law kan thinlung a chia u si law a annih cu cucu an si khakha an si tiah zeitik hmanh nehsawhnak zomhtaihnak zeihmanh um hin lo tein caan hmang u si ti hi sawm kan duhmi hna a si. Ka chim cia bangin Dawtnak le kan sining aa philhmi si cu a poi tuk. Pathian nih a kan dawtnak zong hi ruah peng a hau. Mi dawtnak hi ruah ah hin upatnak, hmaizahnak a um. Na ruah lo a si ahcun zeidah na serhsat kho men, na serhsat lo hmanh ah zei khi upat awk a rak sinak kha na upat kho ti lai lo, na tuah ti lai lo. Na cung ka cungah dawtnak a ngeimi minung tampi an um. Kan sining i philh riangmang in a nihin ah ka dir kho ve cang, ka si kho ve cang, rian zong ka ṭuan kho ve cang, keimah tein tiah zeitik hmanh ah khua kan ruah lo hi a biapi tukmi a si. Hlan lio kan sinak ei hngalh bu tein nitin kan nunnak zongah thlarau lei nun a kan hruaitu, a kan cawnpiaktu, lam a kan hmuhsaktu hika ah minung tampi kan um hna. Kha vialte kan nunnak ah philh lo tein an dawtnak hngalh camcin hi a biapi tuk. A donghnak ah hun chim ka duhmi cu kan sinak Pathian nih a kan pekmi thlarau lei i a kan kentermi zong Pathian nih a kan thuapnak tampi a um lai. Kha vialte kha zeitik hmanh ah porhlawtnak in tuah hlah usih, ṭial hlah usih. Facebook zongah porhlawtnak lungput tein keimah ka si ah na ṭial sual a si ahcun a rauh hlan ah ningzahnak nih a kan phak ko lai. An phak hrimhrim lai. Na tonmi a tam tuk ve cang lai. Kei ka tonmi hi chim ningzak hmanh khi a si. Nangmah keimah nih cun theihter loin kan um lai nain a kan theitu minung tampi an um. A kan theitu Pathian a um. Cucaah porhlawtnak cu Pathian lei in a kan pialtertu a si. Kan thluachuahnak zong a kan lat kan sunghnak a si i kan rengh zong a kan ṭhumtu cu porhlawtnak a si. Cucaah Pathian tu ah i porhlaw usih law vawlei thil ah hin i porhlaw hlah usih ti kha tuchun caan ah ka chim khawhmi siseh law Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te kan dir hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang a ra i amah sinah thla a cammi a thangṭhat i Bawipa biathiang hmunkhat te ah ruatmi ṭimi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa thluachuahnak kan pe hna seh.